Bonjour à tous et bienvenue sur ma chaîne. Dans cette vidéo, nous allons voir comment remplacer ces disques et plaquettes de frein avant sur un Seat ATK de 2020. Nous en profiterons également pour remplacer les douilles de guidage des étriers de frein. Comme vous pouvez le constater, il y a pas mal de jeux dans l'étrier et cela commence à se faire remarquer sur route dégradée. Du coup c'est parti, nous allons déposer la roue, lever le véhicule et sécuriser celui-ci. Voilà, donc le jeu se situe à cet endroit. Cela peut provenir d'une légère cote que nous allons tenter de déterminer. Mettez le contact du véhicule sans le démarrer, ainsi vous pourrez tourner la direction dans le sens souhaité pour avoir la meilleure des accessibilités. Commençons par dévisser les deux vis de l'étrier. Nous aurons besoin d'une douille de 13 et son cliquet ainsi qu'une clé plate de 17. Préparez une sangle ou tout autre objet qui vous permettra de maintenir l'étrier de manière à ne pas dégrader quoi que ce soit. Vous pouvez ainsi l'accrocher sur le ressort de l'amortisseur. Utilisez un tournevis plat petit pour retirer la fiche du témoin d'usure de la plaquette. Aidez-vous d'un outil quelconque pour faire levier et ainsi retirer les plaquettes. Procédons au démontage du support d'étrier de frein. Ces vis sont serrées à 200 Nm, tu auras besoin d'un cliquet et d'une douille de 21 et d'un marteau pour les choquer. Tu auras besoin d'une brosse à fer pour nettoyer l'ensemble, mais surtout fais attention aux soufflets de protection si tu ne les remplaces pas. N'hésite pas à insister un peu au niveau des zones de contact entre le support d'étrier et les ressorts de plaquettes. Sur tes supports d'étrier, tu as deux types de douilles de guidage. Commençons par celle du haut qui présente du jeu. Tu peux voir qu'elle comporte une bague en matière souple qui s'use probablement. J'ai mesuré 9,6 mm pour l'ancienne douille. Contre 10 mm pour la nouvelle. Une fois que l'orifice du guide est parfaitement propre, nous pouvons procéder au graissage du guide de manière homogène. J'utilise de la pâte de montage Feby Bilstein au lithium référence 31942. Utilisez un petit pinceau propre pour appliquer la graisse et répartissez-la sur toute la longueur du guide. Attention, n'en mettez pas sur le bout de celui-ci, ou juste un film. C'est important pour ne pas engendrer une surpression dans la fin de course du guide. Insérez doucement le guide tout en tournant celui-ci, cela participera à une meilleure répartition de la graisse, puis retirez-le et posez-le sur une surface propre. Insérez maintenant le soufflet d'étanchéité en respectant son sens de montage. Enfin, réinsérez le guide dans l'orifice doucement et appuyez suffisamment pour le connecter à son soufflet d'étanchéité. Vous devriez ressentir un léger effet de ressort. Attention, ne l'enfoncez pas trop fort. Procédez de la même manière pour le second guide qui ne contient pas de bague. Celui-ci sera un peu plus lâche. Imbibez de dégrippant le moyeu et laissez agir quelques minutes. Dévissez la vis de maintien de l'ancien disque. Si vous tombez sur du cruciforme, je vous recommande de la remplacer par la forme Torx. Nettoyez la surface du moyeu du mieux que vous pourrez afin de la rendre la plus lisse possible. Ensuite, nous appliquerons un film de pâte de référence 26711 de la même marque Feby Bilstein, dont la résistance à 1400 degrés est garantie. N'hésitez pas à nettoyer avant la surface avec un peu de nettoyant frein.
Séchez la zone puis appliquez au pinceau propre cette pâte référence 26711. Faites attention de ne pas en mettre dans les filetages du moyeu. Je profite de ce moment pour vous demander si vous appréciez cette vidéo. Si oui, alors n'hésitez pas à me le faire savoir en likant et en vous abonnant de manière à recevoir les nouvelles de la chaîne. Merci. J'ai choisi des disques pleins ventilés de marque ATE qui comportent un revêtement anti-corrosion qui ne nécessite pas de dégraissage. Vissez la vis de maintien du nouveau disque, serrez-la correctement mais attention à ne pas l'endommager. Essuyez le surplus dans les orifices du disque. Lubrifiez légèrement les surfaces de contact du support d'étrier avec les plaquettes de frein. Attention de ne pas en mettre sur les surfaces de freinage. Le support d'étrier est maintenant prêt à son remontage, revissez les deux vis jusqu'à les mettre contre serrage, puis bloquez-les au couple de 200 Nm préconisé par SEAT. Installez les plaquettes de frein. Pour ma part, j'ai choisi la marque ATE. Celles-ci contiennent une flèche indiquant le sens de marche avant du véhicule. À respecter sur vos supports d'étrier, donc celle-ci ira à l'avant droite côté intérieur. N'oubliez pas d'y connecter le câble témoin d'usure. Installez ensuite la seconde plaquette sans indication, mais vous ne pouvez pas vous tromper puisque la plaquette épouse la courbe du disque. Connectez la fiche du témoin d'usure, vous devriez entendre un. Occupons-nous de l'étrier de frein, nous devons impérativement rentrer le piston à fond de course afin de pouvoir poser l'étrier sur son support. Pensez à ouvrir le bocal de liquide de frein afin d'éviter de créer une surpression dans le circuit. Pour ce faire, je pose d'abord l'ancienne plaquette sur le piston, puis j'installe le repousse piston que je visse. Nettoyez les gorges du soufflet de piston délicatement avec une brosse à dents et un peu de nettoyant frein. Enfin, nous allons pouvoir réinstaller l'étrier sur son support en jouant un peu avec les douilles coulissantes. De la même façon que pour le démontage, utilisez votre clé plate de 17 si vous constatez que la douille tourne dans son logement et vissez les deux vis à fond avec votre cliquet et la douille de 13. Puis bloquez au couple de serrage de 35 Nm préconisé par SEAT. Refermez tout de suite votre bocal de liquide de frein et passez à la seconde roue. Et pour finir, n'oubliez pas de pomper sur la pédale de frein plusieurs fois afin de positionner de manière optimale le piston de vos étriers contre les plaquettes. Ce tutoriel est maintenant terminé, je vous remercie de m'avoir suivi et vous dis à la prochaine. Ciao!